Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Ayudia dengan NIM F521240025. Saya dari program studi Sistem Informasi dengan mata kuliah Mitigasi Bencana. Di sini saya akan menjelaskan tentang studi kasus bencana angin kencang di Pantai Talise. Nah, kita masuk ke slide yang pertama, yaitu apa itu angin kencang dan rekan kejadian di Palu. Angin kencang di Palu umumnya muncul sebagai hembusan kuat singkat gus, kadang terkait badai lokal, konvektif, downburst, puting beliung, atau diperkuat oleh kanal angin di Teluk Palu. Contoh aktualnya 9 April 2025, angin kencang dan gelombang mendorong bagang nelayan hanyut ke Teluk Palu. Ini menunjukkan paparan tinggi di bagi aktivitas pesisir dan nelayan di Teluk. Nah, kita masuk ke pembahasan yang kedua, yaitu penyebab utama angin kencang di Pantai Talise, dinamika atmosfer regional, musim peralihan pancaroba dan pengaruh bibit siklon di sekitar Filipina sampai ke Indonesia. Picu cuaca ekstrim, hujan lebat, petir angin kencang. Penguatan lokal, topografi dan teluk. Teluk Palu berbentuk lorong diapit pegunungan, menyalurkan angin lebih kencang ke pesisir, efek kanal angin. Interaksi laut ke darat. Angin darat ke laut mempercepat hembusan siang ke malam. Badai lokal, potensi gus atau puting beliung, kasusnya tercatat 2021 sampai 2022 di Palu. Nah, gelombang dan pasangnya, kombinasi pasang tinggi tambah angin kencang sama dengan gelombang lebih kuat, berisiko merusak pesisir. Musim kecenderungan bulanan, rata-rata kecepatan angin lebih tinggi sekitar April dan November, masa transisi. Kita masuk ke pembahasan berikutnya. Nah, di sini kita masuk ke profil wilayah terdampak koridor Pantai Talise. Lokasi dan karakter fisik Pantai Talise berada di Kelurahan Talise, Kecamatan Mantikulore. Area ini juga mencakup kampung nelayan yang ramai dikunjungi. Topografi dan ketinggian, Talise didominasi dataran pesisir 75% datar dengan ketinggian sekitar 2 meter di atas permukaan laut, menambah keterpaparan pada angin dan gelombang. BPS Kecamatan Mantikolore dalam angka 2023. Koridor aktivitas anjungan semi publik di tepi pantai, akses jalan utama, zona PKL, kuliner, dan titik wisata kampung nelayan sampai area dengan mobilitas tinggi. Banyak struktur ringan, tenda, baliho, dan aktivitas sore sampai malam. Kita masuk ke pembahasan berikutnya, yaitu, nah di sini kita masuk ke profil masyarakat terdampak. Siapa sih yang paling rentan? Penduduk setempat. Kelurahan Talise berpenduduk sekitar 14.900 jiwa. 2022 BPS kepadatan di pesisir menambah eksposur. Yang kedua itu nelayan dan pekerja maritim. Risiko kapal kecil bagang akibat angin dan arus. Kasus bagang hanyut. April 2025 jadi contoh kerentanan operasional. PKL dan pelaku UMKM pantai banyak menggunakan tenda atau struktur semi permanen yang rawan diempas gus. Penataan PKL di Talise juga masih jadi isu tata kelola. Yang terakhir itu pengunjung wisata dan pengguna jalan pesisir terpapar debris beterbangan, pohon tumbang, papan reklame ambruk, dan gelombang dorong saat angin kencang bersamaan pasang. Prinsip umum INARIS untuk pesisir Palu.